Maya, pagat panapon po, kaya kayongan, magrosaryo tamo po. Indungalang musing ke kakedaralong ban adwan mo King Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming King pangapatawad daring kasalanan, King pangasoblirang meding meti at King be alangangga. Amen. Ipay medyo ka banwa misang bangilagyo mo, datang kaya kami inkayarian mo, mi pamintuan ng log mo kaya tesulipan ti banwa. Ingka kanan mi kingal doldo, ibiya mo kaya kami kingal dongeni. Ang poni patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Antiin pamamatawad mi karin mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaul ken tuksuno ni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tiyo kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ng bunga nga tiyan mga Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tiyo kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ng bunga nga tiyan mga Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tiyo kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ng bunga nga tiyan mga Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king iba, king anak at king Espiritu Santo. Antimuing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan. Ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Pigunaman tayo po ngeni ing misteryo ning ligaya. Imo munang misteryo ning ligaya, yung pangasobli ng mebye Jesus. Ipami at yung kabanwa, misamba niya lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo. May pamintuan ning loob mo kaya sulip antibanwa. Ing kakanan mi kingal doldo, ibiyam kaya kami kingal dongeni. Ang poni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ko. Antiing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisaul ken tuksuno na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tiyo kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga nga tiyan mo Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pun king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tiyo kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga nga tiyan mo Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pun king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tiyo kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga nga tiyan mo Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pun king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tiyo kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga nga tiyan mo Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pun king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tiyo kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga nga tiyan mo Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pun king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tiyo kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga nga tiyan mo Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pun king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tiyo kaya ka,
Nuan ka karing sablang babay, nunya pa naman yung bunga ng tiyan mong Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay, nunya pa naman yung bunga ng tiyan mong Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay, nunya pa naman yung bunga ng tiyan mong Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay, nunya pa naman yung bunga ng tiyan mong Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, king anak at king Espiritu Santo. Antimuin sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami karing kasalanan mi. Iligtas mo kami king api ng impyerno. Yuli mo sa puligaya banwarang sablang kalado, lalong-lalo na retang mga ilangan king kaya kang pakalolo. Birhen indoning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aliganing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ang kaduang misteryo ng ligaya, ang pamaytas na banwang Heso Kristo. Igpami at ikabanwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ng loob mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan may kingaldo-aldo, ibiyam kaya kami kingaldongin, yang po ning patawad mo kaya kami, karing sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga magkaya paisawal king tokso, nung ikabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, o Jesus. Santa Maria, yung doning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginiyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, o Jesus. Santa Maria, yung doning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginiyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, o Jesus. Santa Maria, yung doning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginiyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, o Jesus. Santa Maria, indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginiyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, o Jesus. Santa Maria, indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginiyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, o Jesus. Santa Maria, indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginiyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, o Jesus. Santa Maria, indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginiyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, o Jesus. Santa Maria, indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginiyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, o Jesus. Santa Maria, indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginiyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsuke ko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, o Jesus. Ligaya, Santa Maria, indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan,
Ngeni ang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggamang king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo ligaya banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan king kayakang pakalulo. Birhen doning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Ipanalangin Arcangel, mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aliganing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Yung katlong misteryo, ning ligaya, himpaman ni Ipaning Banal na Espiritu, karing Apostol at kang Maria. Ipami at yung kabanwa, misambanyin lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mong kete, solip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni. Ang poni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ko. Ang tiing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisawal ken tuksuno ni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginimpon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginimpon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginimpon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginimpon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginimpon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginimpon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginimpon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginimpon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginimpon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginimpon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king iba, king anak at king Espiritu Santo. Antimuing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan mon, manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami kareng kasalanan mi, iligtas mo kami king api ng infierno. Yuli mo sa puligaya banwarin sa blang kaladwo, lalong-lalo na retang mangailangan king kayakang pakalulo. Birhenin doning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aliganing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kapata misteryo ning ligaya, ing pamiyuli na banwading anghel kang Birhen Maria, kaladwa at katawan. Igpami at ikabanwa, sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo,
Mi pamintuan ng loob mo, ket isulip anti banwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyam kaya kami kingaldongi, niyang po aning patawad mo kaya kami, karing sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawol king tokso, nun ikabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babayi, at nunya pa naman, imbungan ng atyan mo, o Jesus. Santa Maria, indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babayi, at nunya pa naman, imbungan ng atyan mo, o Jesus. Santa Maria, indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babayi, at nunya pa naman, imbungan ng atyan mo, o Jesus. Santa Maria, indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babayi, at nunya pa naman, imbungan ng atyan mo, o Jesus. Santa Maria, indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babayi, at nunya pa naman, imbungan ng atyan mo, o Jesus. Santa Maria, indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babayi, at nunya pa naman, imbungan ng atyan mo, o Jesus. Santa Maria, indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babayi, at nunya pa naman, imbungan ng atyan mo, o Jesus. Santa Maria, indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babayi, at nunya pa naman, imbungan ng atyan mo, o Jesus. Santa Maria, indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babayi, at nunya pa naman, imbungan ng atyan mo, o Jesus. Santa Maria, indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babayi, at nunya pa naman, imbungan ng atyan mo, o Jesus. Ligaya, Santa Maria, indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampon, king anakampon, king Espiritu Santo. Antimo ing sadyara ligaya, ibat king kamumulan, nginat kapilan man, manggamang king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo ligaya banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalong naretang mangailangan king kayakang pakalulo. Birhen indoning kapaldanan, Panalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Haliganing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Hing kalimang misteryo ning ligaya, hing panga korona banwa ning Birhen Maria, anting reyna ning banwa at siyato. Ipamitsyo ka banwa, misampan yung lagyo mo, datang kaya kami ang kayarian mo. Mi pamintuan ning loob mo kete sulip anti banwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyam mo kaya kami king aldongini. Ang poni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anti ing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisawal ken tuksuno na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tyo kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan nga pa naman yung bunga nga tiyan ng Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yung pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tyo kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan nga pa naman yung bunga nga tiyan ng Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yung pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tyo kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan nga pa naman yung bunga nga tiyan ng Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mukaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bungan nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mukaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bungan nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mukaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bungan nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mukaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bungan nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mukaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bungan nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mukaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bungan nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mukaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bungan nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. Ate mo sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami karing kasalanan mi, iligtas mo kami king apin ng infierno. Yuli mo sa puligaya banuaran sa blang kalado, lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulo. Birhenin doning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aliganing Maya Papastol, Pakaluluwan mo kami. Birhen kang kalinisnisan, bayo ka mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, may mukaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bungan nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Birhen kang kasalungsungan mong mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, may mukaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bungan nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Birhen kang kalislinisan, kay bat mong mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, may mukaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bungan nga tiyan, mga Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. Ante mo sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king ilanangga. Amen. Bapo Reina, hindi pa makalulo, biyang ponyo mo mga panaligan mi. Bapo Reina, ikang ausan mi, ikang pepalakuan anak ng ibo. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralong ke, mga tatangis ke, niking karining luwa. Nga mo nawari, patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulo. Ang ponong mapupos ning pangalako mi ketes sulip. Ipakit me kaya kami Yesus, imbungan ni masampat ni ngatyan mo. O malugod ang pamakalulo, Santang Birhen na mayo mo. Ipanalangin mo kami, o Santang Indo ng Diyos. Bami nga Panginoon, tuliran na bang nanimpeng ako ng Kristo ang ginuta mo. Manalangin tamo, o Diyos, ang panimbugtong mong anak himbien at kamatayan at pangasubli ng mebe. Pikyabutan ng may pagkalam kaya kami ingablas ng be ala nangga. Daptan mo sapok nulining pamigaga na kami kare misterios ng kasanto-santosan na rosaryo ng Virhen Maria. Atoldan ming kalamnan dalay na kamtaning pangakura. Kinulan mo rin Kristong ginomi. Amen. Amen. Kilagyo ng ipampo ng anak ang po ng Diyos, Espiritu Santo. Amen.
Magnobena tamo po. Indung alang musing ke kakedaralo ban adwan mo King Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa dyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Kinglagyo ningig pa po ning anak ang po ning Diyos, Espiritu Santo. Amen. Kapatad, anti mong anak na ning nuwan na duta mo, makatipunta harap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan tayo at manalangin para kingagang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak na, adwan tamo ing pakalulot kapatawaran ning Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod meng dibinong anak mo, banat busa na kami, kapamilataning kamatayan no, at pangasubling mebye, at bandi na kaming bayong bye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalagod kami kang Kristo. Emo makatapilan, king milabas sa panahon, kelingwan mi iting mata sa dangalan. Mi kasala kami karingkekeng kapatad, lepas tanganan da ko, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, king paminisiming mataktak, king kasalanan mi, adwan mi, ing pakaluluan mo kami, mi biyebiyeke sana kapilanman, anti mong tunay mong anak at tapat. Maria ngalang dungis, dalaning munag, me pili ba, yuwing pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon pamanat pus, king ketawan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen miting, yatong tilpakan mo, iyachat mo, gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, Indo ning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panlualo mo, kesa indoming malam, saupan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen miting,
yatong tilpakan mo, iyachat mo, gamat mo ke kamingan. Maria ngalang dungis, Indo ning Diyos. Panalangin ning nobena. Pakamala na Indo ning alanggang saw. Manibat king krus si Jesus binyena kaya kami. Ban maging Indomi, ika ing maganakang dili, ing malugod dili, karing sablang Indo. Malugod mo kayang balikdan, ikaming kaya kang anak. Ngayon nga duwan mi, ing kaya kang saw, king hanggang kailangan mi. Lalong-lalo na. Inya nga tsuka paketi, king yato, kaluguran na Indo. Berian mong dinaki ka, king kasakitan na ning kaya kang anak. Uli ning sikanan mong ibat, king kaya kang kasalpantayanan. Apon kapaniligan, king lugod ning igpa ning Diyos. Tinggap mo yung kayang kaburyan ng gyang mo atalos. Ikami man atin kayang krus na pon kapag subukan. Paminsan-minsan may bugna kayang misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamala may Indo. Idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaga na kamo kaya kami ngalangpat na ing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatanongan ding panalangin may king bage. Anong no makanano lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo la ring puso mi. Banadala mi yung krus. Anti mo yung dibinong anak mo. Saupan mo kayang makatalus king nanumang daraki king krus ng Kristo. Alang sala yung dumakaya naman king pangasubli ng mebi. Lusok kapakamala na Indo. Nang isipan mila ring kekeng pigagap. Mo pabusta ning kalingwan mi. Ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karingaliwa. Saupan mo kami ngayop yusan ko. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan. At para karing kapagnasan daring hanggang tatsuketi makipagnabena. Pagamo kaya ka kekeng Indo. Ing saupan mo kami king sanang magdalang kapasnawan. Karing masakit ang pon magingalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulo at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot. Maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran ka ring liligalig karelo, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kayo. Lusok pa kamala na Indo, saupan mo kaming mangilag king kasalanan, ami kawani kaya kami, king igpangatsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami, king mit mong kapanaligan kaya ka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantuning mapanlualo mong Indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Induming alananggang saw, pinilira kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bindisyonan mo la ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod Indo. Manano na sanang ing sakramento ning kasal, buklora na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugod la, ang tinong makanano ing lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari. Luguran dalasana at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiera sanang parati karela, ingalimbawa na ning tune bie Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ngan ding anak, banluguran dala at igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan. Karin milalalong ipanibala, ring kayanakan ngeni. Dinan mo kengang masabal, king dapat ming dikilan, bangawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ning kapayapan, ing kaya kaming pibale-bale. Anti mo ing sarili yung pibale-bale, karin Nazaret. Ika ing kaya kaming uliran. Saupan mo kami, dagul aldoldo, ing tunay ming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Ban kanita, ing katuliran ang pon kapayapan, masayang mag-ari,
king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Kayadwanan king induning alang hanggang sao. Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng induning alang hanggang sao. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami kaya ka. Malaguda Indo, sopan mo kami. Ban mikatman kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatuto king malugod ng Kristo karing hanggang tao. Malaguda Indo, sopan mo kami. Banal doldo, lalo kaming maging kawangis ng Yesus, antimoy ka. Malaguda Indo, sopan mo kami. Bang maging mamo kamit mapakumbabalob, antimoyin kaya kang anak, Yesus. Malaguda Indo, sopan mo Ban kami. pitakutan ming pangabating na ning pamakikaluguran mi king Diyos kabang kabo, pauli na ning kasalanan, emi sinisyan. Malaguda Indo, sopan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulun at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malaguda Indo, sopan mo kami. Ban natulus mi king Diyos magsalitaya kaya kami karing mga palyari king balemi aldoldo. Malaguda Indo, sopan mo kami. Ban aldoldo manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malaguda Indo, sopan mo kami. Banatalos mi ing ulaganing pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malaguda Indo, sopan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampo karing paraming tao, kapamilataning marala sa pamakinabang. Malaguda Indo, sopan mo kami. Banigalang milaring katawan mi, anting santungan ng Espiritu Santo. Malaguda Indo, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karingaliwa. Malaguda Indo, sopan mo kami. Ba napakilala ming dangalan na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalawsan na loob. Malaguda Indo, sopan mo Ban kami. patawaran mi lamanibat karing puso mi, retang lipanli na pastangan kaya kami. Malaguda Indo, sopan mo kami. Ba nakilala mi ing dewa ka na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning Malaguda, atin namang mapiperwisyo karingaliwa. Malaguda Indo, sopan mo kami. Ban gunyat kami para karing matulid ang pamipaglaganap king pibandyan ni Tingyato. Malaguda Indo, sopan mo kami. Banida kay milaring aliwa king gelingan. Gelingan mi para king ikaw sa plala na ning komunidad. Malaguda Indo, sopan mo kami. Bantanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat, apaman yuyo. Malaguda Indo, sopan mo kami. Baning banala espiritu, tayo ranit pasikanan ing Santo Papa, at ding obispo, apon din pari. Malaguda Indo, sopan mo kami. Mani pagkaluban kaming dakalabukasyones, king pamagpari at biya religyoso. Malaguda Indo, sopan mo kami. Manadala miya ing belon at lugod kang Kristo, karetang e pamakibalo kayo. Malaguda Indo, sopan mo kami. Banking na ng mga tutuklas dat apapalto kaya panding tao. Baluming kilalanan din ng Diyos iyang makiupaya kaya kami ang poking sabla. Malaguda Indo, sopan mo kami. Banking oras ng kamatayan, makasadya kaming lungog king karinan ng igpang at subanwa. Malaguda Indo, sopan mo kami. Ban kanita mati kami at suking kapayapan, at pamikasundo kang Kristo, ampon ka rin paraming tao. Malaguda Indo, sopan mo Bali kami. pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye. Paulinin kapanaligan mi king ginong sinubling me biye. Malaguda Indo, sopan mo kami. Banding kapatad ming mayango na biye. Agad na lang midakayan king pangasubli ng me biye, ning anak mo. Malaguda Indo, sopan mo kami. Ngini tahimik tang manalangin para ka ring sarili tang kapagnasan. Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan na balayan ning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kaya kami, ingalangangga mong saw. Gino, binye may Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumawag kaya kami, king balang pinandit. Ibiya mo kaya kami yung grasyang magsakdal kami kayo, king nanumang kekeng kailangan. Pamagtagulaling. Birhen Mariang kalinis-linisan, induning Diyos, at induning Santa Iglesia. Indura ka ng mga langanggang saw. Ngening mengat mula king lugod, kaya karing puso mi.
Tatagulaling ming sarili mi, king kalinis-linisan mong puso. Ban kanito, maging tapat mo kaming anak. Ipanyawad mo kaming tunay kapanisyan para karing kasalanan mi. Ampon katapatan karing pangakong gewami, inyang may binyag kami. Tatagulaling milaki ako rin kaya kaming puso at kaisipan. Ban kanito, kapilan mandaptan mi kaburyaning igpa at subanwa. Tatagulaling mi kaya kayong biyemi, banaluguran mi ang laluing Diyos at mi biya kami. Para ka rin sarili mi, nun para ka rin anak Kristong, para kang Kristong anak mo. At banakit mi at suywan ka rin para ming tao. Kapamilatanan niting mapamukumbabaming dapat at pamagtagulaling. Malugod ay indo. Iningalang hanggang sao. Ipangako ming uliran dako, King Biemi. Ikang ganap pa Kristiyano. Ban kanita king pamagtagulaling mikya ko. King biya at kamatayan. Akaya Biemi yung dibinong anak mo. Manggaman kapilan. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy nga luan mo. Aliwaing mandining yato, yaning tulang ko. Kupaso, induning Diyos, induning Diyos, oy ningim bot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, I Jesus abandi mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani ko king mahalat. Ipakit me inganak mo, anong no kumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ninga duan ko. Nung miras na sa ing tauli kong oras, agad ming pakit kako. Panalangin na kapasalamatan. Ginoong Heso Kristo, tunay at yuking kasanto-santusan na Eucharistia, sa sambanda ka, metulaya ingig pa, king iya ampon ika, mi kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla, king sarili na. Ipagkalob mo kaya kami, ing grasyang tunay kapasalamatan, para king anggang dapat ningig pa, para kaya kami. Laos ke sana loob magsalbat karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan, para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya, alangang igpa, para king kalam ning biye. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage, ketiking yato, para kaya kami. Aba lumilasanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugod mi, para kaya ka. Baboning sabla, pasalamatan miya, ingigpa, ing tunubod na ka, kaya kami. Peka maragul diling tanda ning kayang lugod. Bani kabos na kami ating hanggang lelangan kapamilataning kamatayan mo at pangasubling mebye. Pasalamatan da ka Ginoo,
ing binyeme kaya kami, ing mismong indumo, ban maging indumi ang alanganggang sao. Manano na sanang ding dakalakalam at inggap mi, uli ning kayang pamamilatan, at lalong-lalo na, uli ning pamagnovena mi. Di na kaming lalong maragula kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos. Ampon king alang angga ng sao, ning malugod ming indo, daptan mi sana kapilanman, ing banal ng kaburian ning Diyos. At manatili ke sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banala na Trinidad, Igpa, Anak at Banal na Espiritu, miabye ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, ang gaking alanangga, yanasa. Panalangin para ka ring masakit. Ginoong Kristo, piya ko mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Bani pakit mong masala kaya kami, ing ulaganan ng kainan at kapibabatan ng tao. Malugod mo ang pakiramdaman, din kekeng panalangin, para ka ring masakit. Ipagkaloob mo ing deta sanang hanggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit. Akilalara king makabilang la ka ring may pili, aawsan mong nuwan. Saupan mo lang makatalos, king kayabe mo la king kekang kasakitan, para king pangkabos ning yato. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ning bugtong mong anak, depat mo ing pamanatbos king ketawan. King mit mong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandagol alang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong Ginoomi. Amen. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for our sinners, now and at the hour of our death. Amen. King Legyon ng Igpamponing Anak, Amponing Diyos, Espiritu Santo. Amen.
Maya pagat panapon po karing sabla, idawon tayo po yung kay katamong banalamisa para king kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Julie Rivera, Dolly Canda, Mr. and Mrs. John V. Romero, Adela Dizon, Hilonio Dizon, Kambeda po rin karelang pamilya. Antimurin para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Angelica Official Clark, at Mr. and Mrs. Fidel Gozon, Kambeda po rin karelang pamilya. Kapasalamatan mo rin palaking Aldodang Kebaitan de Rosenda San Pedro at Gloria Folly. Paraking quick recovery ng Andre Louis Pineda at Arnel Pineda. Paraking successful operation ng Mary Ann Zita. Iulino sana king kayarian ng maligay ding kapatad tamong mayhango na biye, lalong-lalo na para king second death anniversary ng Diosdado, para king first death anniversary ng Federico, at para king death anniversary ng Serafin, para king 9 days ng Erica, para king 40 days dari Gonzalo at Jamlet, para king Kaladuada de Leonor, Noli Sr., Edwin, Ligaya, Marcelino, Rodrigo Sr., Alfredo, Valentina, Milagros, Fredesvindo, Conrado, Divina, Aquilino, Juan Micua, Porfirio, Tomasa, Rodolfo, Conrado, Angel, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladwaking purgatorio. Antifona, balikdan mo ko at lunusan, uling magdilidili ko at mipasakitan. Lawan mo yung dusakot kasakitan, kaya kang patawaran sa blakong kasalanan. Amen. Ing ginumanatili at kayo, At keka antimurin. pakamalan kong kapatad, abiyabi tamo king kapag masusyan iting banalamisa, lalo na king pamagdebosyon tamo king induling alananggang sao, kamberin kay katang panalangin at kayadwanan, yabe taya po ing kaputol ko, king kayang death anniversary, Edwin Ocampo. Batangan pong maging karapat dapat si siyang talapamo at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipaniga po ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghelam Pon Santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutamo. ing Diyos sa mayupayang tuto, pakalulwa na katamo at kimpangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alananga. Amen. Ginu pakalulu, Gino pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Gino pakalulu. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, sibol ning pamisan metong at lugod, gawan ming tapat mong balayan, metong king pusot kaisipan, ban ing Santa Iglesia mo miyeya king makatikding, pamitatambayan, matatag king pamipasyag ng kasalpantayanan, at panatag king kayang pamisan metong. Hitingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Tobias. Menandaman emunano itobit, mengis nawayang saldak at menangis. At pigmula ni itang panalangin at tagulele. Makatuliran ka, O Ginoo, at makatuliran ing sablang dapat mo. Ding sablang dalan mo, grasya at katutuan,
at ika ingukom ning metong sikluban. Uli nita o Ginoo, ganakan mo ko at lingusan, mo ko paparusan, pauli rin kakong kasalanan, o pauli ning kakong kamangmangan, o pauli rin ka rin kanakong pipumpunan. Ampat mi kasalalaki ka, at din kautusan mo lebangan dala. Inya, pepaboren mo kaming libanda, may nga bihag at pematera, paniran, pikalyan, at palmuran karing bansang kaya kami, ami pagmiyugsyanan. Dapat maulalat tuturing kaya kang kayatulan, neng paparusan mo kami, agpangking pangayin tuliran daring kakong kasalanan, at detang karing kakong pipumpunan, milati paran din kaya kang kautusan, ni mibiyemit mong katapatan king kaya kang harapan. Inyangin ni kakumudaptan, ing sabla mong kaburian, ikatula ko nung warit kaya ka ng angwan ining biya ko, king yatong karinan, at ibalik mo na ko king gabun kong penibatan. Uling maya pang palak ing matena ko, kesa king magluwid pa ing biya ko. Mimura kong alang kasangkan-sangkan, at daralanan ko ing dusang sari beyatan. O Ginoo, panayan ko na ingatol ay isaldak mo ban kaniting kaligaligan, ang wan mo na ko. Paboren mo na kong muli king alanganga kong karinan. O Ginoo, mo ko sa panging gulutan, uling maya pang palak ing matena ko. Kesa king lambayan pa ining biya ko. Busal ning alang lunos akasakitan. Asewan ko ng binang daramdaman, ingka ko bubunton ding kamuran. Malyari kanita mo ring aldo ito, ing isara anak ng Raquel, ameno kunangan ka rin ekbatana ning media. May karamdam yan namang kalibakan, king metong karing babaeng alipanang tatang na. Sukat yung abalo king pitunong lalaking peki kasalana, dapat pawanongan pematen, as modewong pekamarok diling demonyo. Mituki-tukinongan pemate bayuray ko ang may kasiping kang Sara, anting asawa na. Ingali pa na babae nga nang sinabi, ika mismo ing makamate ka rin kasalanan mo. 7 na lang lalaking kaya kasal mo, at metong man alaka pang aswertyan. Pauli na mo ning mga matelangan ding kaya kasal mong lalaki. Esang ka na matulid yan para ikami ing pasikatan mo. But emo damayan at paymate na ka naman. Kanito, aligtasan mo na mo ing tanggal king metong mo, mang kayanakan mo. King aldo ita mesindakya isara, kiniyakya, at menik king kwarto ng tatang na. Nasa na ing magbiktiya, dapot nga ng mekapibalak. Itatangkuya ing mipamarsalanan, pota sa biyanda pa kaya, kabubugtangan niyang anak mong babae at liguran meng emunano, at ngeni binikti na ing kayang sarili, pauli na muning lumbe. Nung daptan ko ini misalbagya kamarinayan ni tatang ko, at panamdaman ng emunano, at marahil king kayang ketwan, malaos ning ikadulong king karin ang daring mete. Masanting pa, ako na babalaw sing pamagbikti ko. Nunay sukat ko nga duwan king Ginoo, ing kwanana na ing biya ko bana kong mate, at enako damdam pang aliwang kalibakan. Inya menalangin niya, makagpaya takde king lele ng awang. Ing panalangin darete nga duwa katao, miyagnan meramdam, king harapaning kaligayanan ng Diyos, at Rafael, mituburan niyang magdalang kapaldanan,
karelang adwa. Inga mano ning Ginoo. Salamat King Dios. Dalita pakibat, ika o Ginoo ingka kong pagdulapan. Ika o Ginoo ingka kong pagdulapan. O Diyos ko, ika ingka kong panaligan. Emo sa pabustan ning sambutan dako ring kakong kasalang. Din kaya ka manalig, ela tatanggap kabiguan. Ing kabiguan bukod mong daratang, karetang kaya ka alang katapatan. Ika o Ginoo ingka kong pagdulapan. Ginoo, kako ituro mula kaya kang dalan. Ituro mula kako rin kaya kang tuntunan. Ituro mo ko atayran king kaya kang katutuan. Uling ika ing kakong Diyos at kaligtasan. Ika o Ginoo ingka kong pagdulapan. O Ginoo, ganakan mo'y lugod mong ngekukupas, aketapang minuna kaya ka ng pisyag. Kalingwan mo na sa inggewa kong kasalanan, uli na ning wagas sa lugod mo, O Ginoo. Ika o Ginoo ingka kong pagdulapan. Mayap niya yung Ginoo at makatuliran, tuturuning tunay dalan, karing makasalanan. Para lana laring mapagpakumbaba, king dalaning katuliran, karela tuturune ing tunay dalan. Ika o Ginoo ingka kong pagdulapan. Parangalan tayo po ing mayap a balita. Alleluia, alleluia. Saupan mo kung kakulangan natin dyan, din kaya kang kautusan, at ding dapat mong pagmulalan, kakong pibule-bulayan. Alleluia. Ing ginumanatili kay kayo. At kaya ka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Marcos. Ligaya kaya ka o Ginoo. Ating mapila na sa Duseyo alinapit kang Jesus. Dig sa Duseyo ilaring sasabing alang pamanyubling miye. Maestro ngara, ginawayang kautusan ni Moises para kaya kami. Antiya kaniti. Nung mateyeng metong lalaki at emi kayanak, king asawang likwana, ing kapatad ng lalaki, kailangan ning pakikasalaning may balo, ban mi kayanakla para king mete. Ating pitong mikakapatad, alalaki. Pekya sawa yung pangane at meteyang alang ayanak. Kesal nening kadwang pangane ing may balong babae at meteya naman alang ayanak. Makanyan mo naman ing depataning katlo at ding mituki-tuking mikakapatad. Ayasawa na langan ning babae ring pitong mikakapatad at mete lang mikayanak keya. Katataw yan, meteya naman ing babae. Ngeni, nino kareting pituing kilalana ng asawa ning babae kingaldo pamanyubling niye, antina ning ayasawa nongan. Nga nang may kibat Jesus karela, magkamali kayo. Balo yun ng bakit? Yun na balo rin kasulatan niing upaya ning Diyos. Uling kingaldo ning pamanyubling niye, di ka ring lalaki, di ka ring babay, ala ng pamakyasawa, maginganti na lang ang hell ning banwa. Tungkol naman king pamanyublirang miyering mete, pawariya basta yung libro ng Moises, itang dake babanggit king milalablabatan naman, amababa. Makasulat ka rin ing sinabi na ning Diyos kang Moises, ako yung Diyos ng Abraham, ing Diyos ng Isaac, ing Diyos ng Jacob. Inya magkamali kayo. Ing Diyos, ere Diyos, ding mete. Dune, ring mabye. Kapatid, ding mayap ng balita ning kikatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Maya pagat panapon po, kekongan. Maya pagat panapon mo naman po among. Ating ko pong dating parokyanos, tinyang anak, siguro mga 5 years old yata,
at ne po king kabibu, ing anak. Iningimana, magobraya po king cholebe. Anyapin po, andat siguro muli, pagdalane. Oneng neng kayat niya kanyaman bubusitan. Burimiyang buring bubusitan po tang sabyan mi kaya. Heman manyaman ing Jollibee, ngami. Mas manyaman bakto, ngami kaya. At magumpisa niya po kantang, ali, nga na, manyaman, nga na. Heman manyaman to, nga na. Agad ng paglaban niya po. Kay sabyan mi kaya, manyaman niya pa'y Kentucky, ngami kaya. Ali, nga na, basta, may puwapakli. Ing buri kumuwaring sabyan, ininga na kay ni, sarado niya kaisipan. Anyapin, metong mo para kaya. Hanggang mukit ang apakyak niya, hanggang mukit ang magbuisit niya, pero she will not give way. Napupanusigan na manyambot kami. Kaya hanggang mukit ang gumagaya, bandang tauli, kami na ing mesambot niya po. Kaluguran kong kapatad, ning kayusungin tao, makasarane isip, hala na kang akarapat, eware. Anyapin po, kening ebanghelyong dimdam tamo, deni kanong sa Duseo, ilaring taong manwala, king alang pamanyubling mebye. At ito, matiberang panaligan, matibelang panwalan. Ada makanano mong ibaluktot ngeni, king ating pamanyubling mye. Geware papimpong illustration ng ginue, ngarang sinabi at impitong mikakapatad. Kautusan kang Moises, sustungin pangani, mi kaya naksukat na yung pakikasalan ng kadwa. O di kening kwentura, mi kaya naking pangani, mi kaya naking kadwa, ang gana yung katlo, ang gana king kapito. Karas kanu banwa, nino kanong asawa na, nining babae. Swelo na naman ng babae, may kapito ya. Di ka mergumpari, metong manala. Ani, bibiro ko mo po. Pero, ini pong kwento ngayon ni, ang tinamuwaring sasabihan makasaraan nila. Dening sa Duseo. At nga nang sinabi, magkamali kayo nga na. Ing binyan ng punto karela, yapining upaya na ning Diyos. Yata baloy kasulatan nga na. Ting kayo upaya na ning Diyos, that God is so powerful. Nung yay nga ting upaya, mamyebye, ating upayang kumaking bye, at niya namang upayang ibalik ne, ing bye, at subliyang bye, ing tao. Kaluguran kong kapatad, bala mo mo hari, kukwana nala may na, ni nga pong Gino. Uling sarado no kaisipan, kailangan ng ibuklat na ing puso. Makanyan pinsiguro, potangin tao sarado niya kaisipan, ibuklat me puso. Ing mumunang pamamasa, dimdam tayo po. Aranasa na, ining kukwentura kening ebanghelyo, may kapituyang asawa, eya po pinyumpakan ta. Nabala mo isasabihan na ning mumunang pamamasa, be kapituna ka, pete mo ngan, ka magkonsensya, sukat na ka magpakamate, nga na po nitang pusisit-sit na demonyo kaya, po. Anyang bandang tauli, may sara niya namang kaisipan ni Sarah, bisa niya namang magpakamate. Pero makasaraya man kaisipan, bigla ng penamdaman, ing maragul ng lugod tatang na. Kaya, buri na yung isalba, kamarinayan ni tatang na. Buri ng pakit ing lugod na pa, kang tatana. At inipu ing bibuklat. Kaya, anyapin, huy ning kekatamong maya pabalita. Maralas, akakatabno tala ring taong makasara kaisipan. Pero kapatad, mas malagwayang ibuklat ing puso. Ibuklat tala puso kapamila tanan itang pamipasyag king pamang nintindi karela. Ipasyag tayo maranong gawa na ning ginukening ebanghelyo, inintindi na lapeki intindyan dening sa Duseo. Makanyan mo naman kay katamo, potang peki intindyan tala at inintindi tala dening taong sarado kaisipan, bandang tauliya realized na itang papasyag tamong lugod karela. Uling ing makasarang kaisipan, agyuneng buklat ni makabuklat a puso. Ating pabuklat tamo king puso ngayan, yapin ning pamanintindi. Ing kekatamo pong masabal karela. At king katatawlyan, potang liguran mo la ring tao nga ren, ditak-ditak bibuklat king pusura, bibuklat ya ing kaisipan da. Amen.
Pakamalan kong kapatat, manalangin tamong taimtim king Diyos, sige patamo kapamilataning kayang anak, Yesu Kristo. Ibango na katamo king kamatayan, kapamilataning upaya ning banal na Espiritu. Inyangatangan pong sumabi, Ginu, dinan mo keng biye, alananga. Ginu, dinan mo keng biye alanganga. Para king kabilugan na iglesia, ning Diyos, keti king yato, ban ka ring sabla ng galame, mi padalisayan nyo at alang dungis king aldoning pamanyubling mie, ipanalangin ta, king Gino. Ginu, dinan mo keng biye alanganga. Para ka ring pamuntok ding sablang bansa, banketo, maging karapat dapat lang tumayid ka ring kapararang memalen, emu ban akam tanda ing makayatong tula, nune baboning sabla ban miras laking pamanyublirang biye, ring makatuliran. Ipanalangin ta, king Gino. Ginu, dinan mo keng biye alanganga. Para ka ring sablang miyasawa, banketo, lawanda ing karelang pamyasawa, anting metong adalan ning kabanalan, para king balang metong karela, antiwaring metong aawos ay ibat king Diyos, ban makitambayan kayo, king pami parakal karing anak ning Diyos, at memalen ning banwa. Ipanalangin ta, king Gino. Ginu, dinan mo keng biye alanganga. Para kaya katamungang makatipon keting makapadurot king altar ning Diyos, ban akit ta king banal na pamakinabang, ing pinhong diling dalan, ban miras king pamanyublirang mie, ring makatuliran. Ipanalangin ta, king Gino. Ginu, dinan mo keng biye alanganga. Tanggapan na sana ning Diyos, ing kapasalamatan tamo. Ang poking complete healing ng Lena Pelayo and family at iulino sana king kariyanang maligaya, ring kapatad tamong miyango na biye. Ipanalangin ta, king Gino. Ginu, dinan mo keng biye alanganga. Ngeni, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginong Heso Kristo, parati kang tapat, karingke kang pangako. Pagkaluban mo kaming grasyang manalig keka, tanggap keka, king komunyon, ban keta'y bangon mo kami king aldo ning pamanyubling mie, at idala mo kengan king alananggang ligaya. Anong nuka mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Amen. Mipuri ka Ginong Diyos, king meto siklo, banulin ning kekang kayapan, tinggap miyang tinape, ang pangmikeka tinape, bunga ning gabon at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning biye. Mipuriying Diyos, kapilanman. Mipuri ka Ginong Diyos, king meto siklo, banulin ning kekang kayapan, tinggap miyang alakay ang pangmikeka, alakay bat king ubas at pipagalaning tao para kaya kami magawang inumaning kaladwa. Mipuriying Diyos, kapilanman.
Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong daon matanggap la arapaning Diyos simpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon karing gamat mo, king ikapuri ti kaligayan ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, oy pamimiglalang, tuturo mo kami kapamilatan din kay kang sakramento at susopan mo kaming lalong maging kawangis mo. Inubog mo kaming nasa king kalam ning kaya kang lugod, kapamilatan na niting sakramento, sopan mo king magkamit king lugod ay ti, at manatiling tapat king kaya kang dalan. Hitingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka, Yat antimorin, nayo ren pusoyo. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo, adios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at batulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Dios king alananggat lubos mayupaya, king lugod kaya kayang lelanganing tao, at inyang mga intulid yang may parusan, king kaya kang pakalulu kaya kayang kinabus, kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banwa, mitmong kapag mulalan lang sasamba arapan mo, ing siwala mi makisan metong sana king karela, kabang kakantaring mitmong tulay dalit ning kekang ligaya, inyang amingan sasabi. Banal, banal, banalyaying Ginoo, Diyos amayupaya, mipnuying banwa at ingyato king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning Ginoo, hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sare tingayin king ambon ning kekang espiritu ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape at kabang pasalamata na ka piraso ne at binyene karingke ang disipulos nga na tanggapan niya iti kongan at kananye, iting kanakong katawan, hamidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis at kabang pasalamata na kang pasibayo binyene karingke ang alagad nga na kuananyiti ikongan at minum ko kaniti iti ang kalis ning kanakong daya ning bayo talananggang tipan abibubu para kekayut para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan daptan nyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I-Kristo meteo, I-Kristo sinubliyang mebye, I-Kristo datang yang pasibayo king kawakasan ng panahon. Iniangin ning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miya daraon miya keka o Ginoo ing tinape ning miya ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuri mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato baniganap me king lugod, muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino yung kaya Orsobispo, Pasyano yung Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling miye at ding sablang meyango na biye ame nalig king kekang pakalulu tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan
ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga, kambening nuana Virgen Maria, induning Dios, kambenang San Jose, ing mal ng esposo, rinwana apostoles at ding sablang santo sa mematula keka, king kekabaning panahon. Layon po riyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, ipang mayupayang tutu kagum ng Espiritu Santo, kay kaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, maustapu, king panalangin at tiruna, ning Ginoo. Igpami ayat subanwa, misamban niya yung lagyo mo, datan kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kay pay Saul king tukso, nunay kabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi ing nuana paninasan at panyatang ng Yesu Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian at ing kayo payan at ing ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabyan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan nun elawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. At agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyet magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka, antimorin. Pakit tapoy, may kakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yatun, wanla ring mayaws, king apuna ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat igkas miya nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasa ng gaking biye alananga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Kaya kayo pong kapatid ming at yuking karelang pibale-bale, na yeme katanggap king banal a komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king at yuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da kang maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapot, paulinaningening penandit era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mong waring at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ng sarili ko keka. E mo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Si Claude Tapo. Oratio Imperata. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambila na tingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakala tao. Adwan mi ngeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. At inggawan dayti, makasalikot at bukod mong paraking kapakanan daring memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi larat ang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo larat ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang hanggang kapaynawan detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyus kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kagulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Virhen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Panalangin kang San Jose, itamungan po. Bapo, talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Virgen Maria. Kaya ka, ing Diyos penibala ning anak ng bugtong. Kaya ka, Maria, binili na yung kapanaligana. Kambe mo, Kristo, mi katawan niyang tao. Nuana Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo yung metong kangigpa, at tayran mo kami king daklat ning biye, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Antifona, Yesu Kristo, ya naman itang king napon, at king kasalukuyan, at king kapilanman. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, kabang tatanggapan miya, ing sakramento ning pamisan metong, sopan mo kaming bibyebye, miyabe-yabe, king kekang pibale-bale, isasan metong king pusot kaisipan, aranasan mi sana ing kapayapan ay panaral mi karingaliwa, at pakamalan ing kapayapan na tinggap mi kaniting Eukaristiya.
Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tili kaya kayo. At keka antimurin. Bendisyon na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia, kilagyuning ipa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pagat panapon po. Maya pagat panapon po.